Haji hajjah Hasanah binti Haji Abdul Fatah Haji Fikri Bukhari Sajid Kariban Bin Haji Abdul Hamid Al-Farolan Arafat bin Haji Fikri Saju Kariban Haji Yudi Syahwana bin Haji Maulana Rashid Walid Maulana Rashid al Haji Dimyati Ilyas bin Haji Ilyas Yul Ghani binti Abdul Ghani oleh Zainal Asri bin Saleh Usulihimu Ustur, bin Allah Tafashah Amirah Amirah Wa Walidina ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين جميعا وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Qolam sunni furudiy Allah anhu. itu kan ya lamu ya kita mundur 3 kita mulai dari alhamdulillah ya kita yang ngamkur itu alhamdulillah. Kemarin itu baru satu baris. Jadi ya lamu itu kan naik lagi sekitar beberapa baris alhamdulillah. Itu kita baca dari situ lagi ya. Qolam sunni furudiy Allah anhu. الحمد لله الملك الحكيم، الجواد الكريم، العزيز الرحيم، الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وفطر السماوات والأرض بقدرته، ودبر الأمور في الدارين بحكمته، وما خلق الجن والإنس إلا لعبادته، فالطريق إليه واضح للقاسدين، والدليل عليه لائح للناظرين. ولكن الله يدل من يشاء ويهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين وصلاة على سيد المرسلين وعلى آله الأبرار الطيبين الطاهرين وسلم وعظم إلى يوم الدين اعلموا إخواني أسعدكم الله وإياي بمرضاته أن العبادة ثمرة العلم وفائدة العمر وحاصل العبيد الأقوياء وبضاعة الأولياء وطريق الأتقياء وقسمة الأعزّة ومقصد ذوي الهمة وشعار الكرام وحرفة الرجال واختيار أولي الأبصار وهي سبيل السعادة ومنها الجنة ومن هاجو يعني ومن هاجو الجنة قرآن ومن, الجنة, ومن الجنة قال الله تعالى وأنا ربكم فَاعْبُدُونَ وقال تعالى إن هذا كان لكم جزاء wa kana sa'ikum mashkura subhanaka la yamana illa ma a'lamana innaka tarhamu hakim subhanaka la nuhsinu anka antakam a'tina al-jaza'a al-khayra alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin subhan rabbika wa ta'ala itu tanda yang kita baca ini perlu tentu sampai situ nanti ya nanti yang kita jadi kan baca sampai sini tadi kan dipindahin tandanya padahal nanti kita berhentinya masih di atas nanti di mana pembahasan di situ tandanya ya kan ya. jadi yang kita baca ini kan banyak Cuma tentu sampai situ. Nanti kita lihat jangan sampai ke mana. Yang berkata, Alimah al Mabun Zali, dalam kitabnya. Alhamdulillah, Alhamdulillah sudah. Almalikul malikul Mahakim mudah. Al-Jawad Bikari mudah. al, sudah. al Rahim mudah. Al-Azizir Khalafal Insana Fi Ahsin Taqwim. Sampai situ kemarin. Yang hari ini. Wa fatara samawati wal ardu. Maka segala puji hanya untuk Allah. Uh, Allah yang fatur samawati segala puji hanya untuk Allah yang menciptakan samawati langit-langit wal Allah bumi dialah dialah Allah yang kita sembah yang menciptakan langit-langit dan bumi ya yang menciptakan jukut roti dengan kudrohnya Allah jadi ini kan kita sudah lihat langit ada siapa yang yang bikin dialah yang kita sembah yang ciptain kita lihat bumi dengan aneka Masya Allah dengan rezeki yang berlimpah Ikan-ikan, daun-daun pohon-pohonan ya, Gunung-gunung, lembah-lembah Nah itu yang ciptain itu, itulah yang kita sembah Gitu kan? Kayak macam-macam, ya, kalau kayak kita lihat Itu kan, berkali-kali kita apa, lihat kopi Kita lihat ada yang bikin Kita lihat bumi, yang bikin bumi lah yang kita sembah Gitu Kita lihat baju ada yang jahit Pasti kan kalau lihat baju pasti ada yang jahit. Nah, walaupun kita nggak lihat penjahitnya, bumi kita juga. Walaupun kita nggak lihat allahnya, kita mesti yakin. kita mesti yakin, ya, mesti yakin. ya, bumi mana mungkin bisa gitu aja. Baju aja yang ada jahit mesti ada yang jahit. Kofia mesti ada yang rajut. Mana mungkin ya? Itu loh akal kita, ya kan orang berakal. Kalau hewan nggak bisa, nggak paham. Kalau semua enggak paham, yang yang berakal doang yang bisa paham. Lihat meja ada yang bikin, lihat bangunan ada tukangnya. Masa lihat bumi e, bisa gitu aja. Nah, itu dia berarti akal kurang atau tidak berakal. Memang naul, eh, apa? eh wa makan wa mina kan ini nafsin tunmina ila bi'nillah wa yajradi saliladinal yaqilun. E, wa memang Allah berfirman wa makan yang bisa antum minna. Tidak ada setiap setiap makanan makan oleh nafsin, tidak ada setiap diri untuk min untuk beriman. Tidak bisa setiap diri beriman illa bi kecuali izin dari Allah. Karena iman ini kan surga. Jadi tidak diizinkan sama Allah beri, seorang beriman, kecuali tidak bisa orang beriman kecuali diizinkan. Karena buat masuk surga. Allah pilih yang mana yang masuk surga yang mana enggak kan? Wa ja'al rusul alladziina yaqilun, terus orang yang enggak beriman itu orang Alalatina عَلَ layakilun orang yang tak berakal lah yang dia tidak beriman yang dia tidak beriman, yang tidak bisa kenal Allah, yang gak bisa instingnya, logikanya tidak bisa berpikir, Bosannya bumi mesti ada yang bikin, berarti dia bisa bilang, dia bilang baju ada jahit ini berarti bisa baju jadi sendiri, nggak ada terjahitnya, ada kancingnya, ada gini baju peng, jadi sendiri, itu berarti logikanya dia begitu, nggak berakal itu, lihat uh, lihat meja, ah meja jadi sendiri, nah, itu dia nggak berakal, Enggak usah, usah kita ajak ngomong. Orang yang begitu enggak usah kita ngomong. Ya kan? Tidak berakal. Gimana? Enggak nyambung. Jadi kalau dia wajib. Kalau yang berakal berarti kan wajib. Meja aja yang bikin. Baju ada yang jahit. Ketika dia lihat baju ada kancing, ada kantongnya. Dan bangunan ada tukangnya. Maka lebih wajib lagi bumi ada yang bikin. Mengatur. Ini kan rapih. Aturan bumi ini rapi, Seimbang. Sinkron. Ya, air. Ya, semuanya. Itu semuanya hitungan pasti, bayangan aja kalau mau kaget, bayangan nggak kaget, mau nggak kaget, bayangan, bayangan itu hitungan pasti. Kalau cahaya begini, panjangnya gimana, benturnya gimana. Kalau bergeraknya bergerak bayangannya, itu nggak pernah sekalipun bayangan meleset. Kok bayangannya sana di sini? Nggak pernah, nggak pernah satu kali pun umur dunia bayangan meleset. Itu berarti kan hitungan pasti penjahit aja masih meleset kancingnya kadang di sini mungkin mungkin pas masuk, -masuk akal ini di alam semesta bumi yang Allah ciptakan ini tidak ada presetnya. semuanya hitungan pasti nah, masa masa karya kayak baju ada jahitnya dia yakin yakin banget ada yang bikin jahitnya masa karya seperti bumi alam semesta langit dia tidak bisa menemukan penciptanya nggak bisa nggak bisa meyakini berarti tidak berapa tidak berakal wajib wajib ya? ya apa namanya wajib maka kita siapa yang kita sembah dialah Allah yang menciptakan langit dan bumi nah yang menciptakan langit dan bumi bigudrati wanbarul umur Fidarain Dabar ya dan Allah lah yang mengatur semua urusan umur umur kan urusan urusan Fidarain di di bu, di dunia dan di akhirat ini urusan luar biasa Nah, sanggup pikirnya kan sanggup kita, ya rambut cara tumbuhnya gimana, kuku tumbuhnya gimana, kuku dipotong tumbuh lagi dari mana cari di sini mana ada, ada kuku di dalam ya gak, gak ada, Dibuat tumbuh lagi tumbuh lagi ini kuku yang kita masih kecil bukan ini ini udah enggak bukan itu lagi udah lain lagi, udah udah habis tahu kemana, tapi tumbuhnya terus dari, dari sini, emang di dalam ada stok kuku dari sini dari sini kali ya dari bahu, Kagak, dicari gak, -gak ada tapi tumbuh buku baru buku baru luar biasa mata ya itu urusan itu umur itu kan siapa yang mengatur itu dialah yang kita sembah di ada umur yang mengatur semua urusan kita ini semua di dunia dan di akhirat dan di dunia dan di akhirat bihikmati dengan hikmahnya wa ma khalaqal jinna wal insa illa maka Allah tidak ciptakan jin sama manusia kecuali ilah kecuali untuk menyembahnya beribadah kepada Allah. Inginnya manusia Allah tugaskan diciptakan untuk menyembah kepada Allah. Maka kita uh, mesti mesti melaksanakan tugas kita kan tugas konsep kita berarti itu untuk menyembah apapun apapun profesi kita memang kan apapun beda-beda kan kita di dunia juga beda-beda kita -beda taruh posisinya kan Apapun posisi kita, mau anak, mau ayah, mau siapapun di di masyarakat, ya, apapun posisi kita, semuanya satu arah. Arahnya apa? Menyembah Allah. Menyembah Allah. Saling bantu membantu untuk menyembah Allah. Ya, ibadah. Fatoriq. Maka kalau kita tahu konsep kita ilahi Maka jalan menuju kepada Allah itu jalan memang konsep kita untuk ibadah kan? jelas. Jalannya jelas terpampar, ter, terhampar di depan kita. Jalannya kelihatan jelas. Ini loh, jalan kita diciptakan untuk menyembah Allah sudah jelas. Ya kan? bagi yang mau menempuh jalan itu, jalannya kelihatan. Jangan kemana mana Sampai sampai tujuan. Sampai kita akhir umur. Ya, santai aja artinya jangan jangan dibikin susah juga. Santai aja ibadah artinya enggak Santai, yang penting di jalur di jalur jangan dianggap loh ini serombongan nanti susah nih hidup menjadi sumpek banget enggak pokoknya bikin santai tapi tujuannya jelas ya kalau lagi semangat kencang dikit lagi semangat kan jalannya udah jelas terang semangat nih kencang dikit ntar agak manusia namanya kan sifatnya ada jenuhnya santai tapi tetap berjalan tapi tapi di jalur jangan kemana-mana pelan boleh pelan gitu entar semangat lagi, kenceng lagi, gitu. Yang penting jangan keluar jalur. Tujuannya kita udah tahu fokusnya apa, ibadah, gitu kan. Keluar jalur itu kan dosa, yang dosa itu diantaranya akidah, akidah itu nggak boleh melenceng, dosa nggak boleh. Lain-lainnya boleh, minum kopi boleh, santai. Ya, habis apa, makan boleh, makan warteg boleh. Ya kan, warteg boleh, boleh, bebas. Yang penting yang penting di jalur makan makanan orang nggak boleh ya kan makan boleh tapi jangan ambil punya orang hmm. nah, jadi gitu jadi kalau di jalur maka kita berarti terus berjalan artinya nggak melenceng dan insya Allah sampai tujuan walaupun kadang ada yang cepet ada yang lama ada yang sudah sampai duluan sebelum apa ada yang belum nyampe nyampe yang penting tetap di jalur ya Fatorik maka jalan menuju kepada Allah wajibun jelas. Tilkosidin bagi yang mau bermaksud. Jadi yang yang nggak bermaksud itu yang bandel-bandel itu banyak banyak ya di antara manusia yang bandel-bandel. Udah tahu jelas kemana ya cari. Udah tahu yang halal yang mana cari yang haram. Udah tahu yang jelas ini dicari yang aneh-aneh. Ya aliran cari yang aneh-aneh. Ngapain -aneh. ya kan? Cari yang jelas. Yang semua orang pada umumnya memahaminya. Jadi supaya kita tidak melenceng. Wad <tentang> dalilu <tentang> alaihi laihun dalil. Dalil itu apa? Tanda ini kan jalan tadi ada jalan, terus ada tanda jalannya dong, marka. Di kemana? Belok kanan, belok kiri, terus. Nah itu tanda-tanda itu kan perlu kita perhatikan supaya kita tidak tersesat. Buat katanya tanda itu alaihi tanda atas jalan tersebut laihun apa memancarkan cahaya artinya terang laihun itu terang bisa kelihatan kalau di tol kan kelihatan tuh yang warna hijau warna hijau itu belok sini kalau mau ke sini belok sini kalau itu tanda-tanda itu jelas untuk menuju kepada Allah itu jelas semua orang tahu hati yang dia buat dosa tahu ini tidak boleh tapi dia dia belok juga dia belok ini ini tanda jalannya dilarang masuk jelas merah masuk juga nah, padahal tandanya jelas dalil alaih lahirin kalau kalau mau ngelihat aja kelihatan tandanya ini dia merah sih nggak kelihatan kalau dia mau melihat dari bagi yang mau melihat, ini boleh masuk apa enggak? Oh enggak boleh. Ini, itu jelas sekali. Semua orang tahu yang mana. Yang mana yang boleh, yang mana enggak boleh, yang mana yang itu ya. Walakin Allah, tetapi Allah Ta'ala yudhil lumayya sya'u Memang itu sudah hukumnya Allah. Allah menyesatkan yang Allah mau. Allah menyesat, Allah mengasihi hidayah bagi yang. Ini serem, kalau ini. Ya kan Allah hukum ini, Kekuasaan Allah Maha Kuasa, ya kan? Itu yang seram kita. nggak bisa nggak Yang ngelawan maunya maunya ya, mayasya. Nah, ya. Tapi, ya, ya. Mayasya. Hmm. apa? mayasya wa yahdi mayasya ya apa? Yang apa? Yang apa? Yang apa? Yang mayasya wa yahdi mayasya apa? tuh hmm. ayatnya eh, kelanjutannya Uh, uh, ah ya, ya, ah itu ini nolai yahdi misalnya itu anu yang itu jadi misalnya mana tuh yang bisa yang lihat-lihat itu nggak bisa ngelihat kan dia itu bisa nggak bisa, bisa ngelihat kan ya? yudil lu ayat ayat seri ayat adalah kerajinan itu disuruhin itu yudil lu apa yahdi yahdi sama yudil kunci kunci kata kuncinya

Jadi hadis sama yudil aja. Yahdi hadis sama yudil. Jadi akan keluar berapa ayat? Kan ayat yang mana? Itu ada satu kita mau lihat. Di surah. Kalau nama kalau nama kuntum setelahnya wala tusalluna amma kuntum ta'malun surah apa itu ya ada pasar itu enggak ada enggak ada yaudah lu allah wa yahdi mensya wala kinallah wa wala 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 kuntum ta'malun ya di bawah paling bawah itu ada Al-Quran yang Saudi ada Al-Quran yang Katakan Saudi ada Al-Quran yang hijau Al-Quran yang hijau ada <tuh>, hmm. ada hmm. coba hmm. ntar kita lihat ya ayat itu ayatnya. Oh. ya kan uh, Yudhi lumayasya wa yaki mayasya ah nyari, enggak dapat Yudhi lumayasya wa yaki Allah SWT menyesatkan min yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u menyesatkan yang Allah mau. Ya, menyesatkan yang Allah mau wa yahdi man yasha', dan Allah juga memberi hidayah yang Allah mau. Wa adkhalunna am ma kuntum ta'malun? Wala tusalunna 'amma kuntum itu. Wala tusalunna 'amma kuntum ta'malun. Tapi sungguh alunna sungguh kalian akan ditanyakan 'amma kuntum ta'malun? atas yang kalian perbuat. Ini kelanjutannya. Kalau coba nanti kita pastikan ya. Jadi siapa menyesatkan tadi? Allah Taala yudhulu yang Allah mau menyesatkan. di Malaysia siapa yang mengasihi hidayah? Allah. Walatus oh. alumna. Tapi sungguh kalian akan ditanya. Tus alumna. Amma kuntum atas yang kalian perbuat. Yang nyesatkan siapa? Allah. Yang masih hidayah siapa? Yang ditanya siapa? Kita. Nah, itu dia. Terus mau jawab? ada yang bisa jawab. Mau komen? Bahaya. Komen, komen lebih bahaya lagi. Hmm. Udah hak kuasa Allah Taala. Allah apapun yang Allah perbuat, la yusalu amma yafalu, wahum yusalu. yusalu. Allah tidak ditanya Kalau Allah ber, perbuatan Allah tidak boleh ada tidak boleh ada yang menanya. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Kalau kita semua bakal ditanya. Enggak boleh ada yang nanya kenapa begini Allah enggak boleh. Itu kurang ajar dan makin makin kena. Memang kekuasa Allah memang sang maha kuasa. Yang kita yang jadi kita kan Allah. Yang yang ciptain kita kan Allah. Kita serah Allah. Ya kan? orang kita milik Allah Ta'ala Makanya kalau dia berani nanya ke iblis tuh, iblis nanya itu kurang ajar. Kan? Dia uh, dia dia tahu itu hukum, dia tanya sama Allah Ta'ala Ya, apa dia, dia, sandarkan kesalahan dia kan engkau yang menentukan aku gitu dia nyalahin takdir makanya kalau orang-orang yang nyalahin takdir mirip tuh ke iblis bahaya jadi takdir nggak boleh ditanya. Kita jalanin, kita syukuri, kita terima. Tidak boleh. Emang diri kita aja yang ciptain Allah kita nggak bisa nolak kan? Maka ketentuan Allah juga kita nggak boleh nolak. Nah, jadi dia itu hukumnya memang begitu. Jadi kita mesti tahu diri kita siapa, Allah siapa. Nggak boleh kita. Oh, kayak kenapa begitu ya? Emang eh, ini siapa diam? Udah diam. Nanti nggak dikasih bisa ngomong gimana coba? Mau ngomong, lu tuh ngomong kenapa begitu? Hilang tuh ngomongannya, gak bisa ngomong. Lidahnya bulet, misalnya. Gimana coba? Mau komentar, gak bisa komentar. Mau komentar pakai tangan, Tangan ini dibikin begitu. Gimana coba? Jadi kita mesti tahu kita siapa. Kita mesti tahu hak Allah siapa. Jadi kita mesti tunduk. Jangan kayak iblis, iblis, ya iblis tuh itu ya. dia dia nanya kenapa? Uh, bima aku ya. yang kau bikin aku begini ini Allah ya, kesalahan itu sebut kepada nah, jadi nggak bisa jadi kita tetap mesti mesti apapun ceritanya Allah sama Maha Kuasa kita tunduk kepadanya ya kita minta Allah lembut sama kita kita minta Allah rahmat kita ya ya apapun ketentuannya kita mesti ridho wahyu alamubilmu tadi dan Allah tahu Allah tahu siapa-siapa orang yang dikasih hidayah sama enggak. Jadi memang ini orang memang pantas dikasih hidayah. Allah tahu. Ya ini ini kenapa nanti orang jahat itu kalau kalau enggak ada yang itu. Ini kok saya masuk neraka katanya. Udah deh masa banyak. Kalau dari awal sebenarnya udah bisa. Cuman kan di dunia kan ketahuan langsung. Ini ada bukti-bukti. Kenapa ente pantas masuk neraka? Kenapa ente masuk udah kelihatan? Saudara dari awal udah tahu kalau langsung masuk masuk gitu sebenarnya bisa juga. Cuman entar ini bakal kalau langsung begitu nanti semua yang neraka kok kok saya neraka gitu bakal pada pura-pura, pura-pura kan saya juga bisa baik. Hmm, udah deh, maka dibuktikan di dunia ini, Di dunia dibuktiin sebelum masuk yang surga masuk surga, yang neraka masuk neraka. Di sini dipaparkan sebenarnya dia siapa. Nanti udah masuk nggak bisa komentar kan udah ada bukti, udah ada bukti. Tapi kalau nggak ada bukti, ya, orang bakal wah wah alam bukti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dan salawat atas Nabi kita Muhammad wa ala alihi wa nabrur al-tayyibin tahirin wa sallam wa ila yawmiddin i'alamu wa Allah wa alihi sallam i'alamu ni, tandanya di i'alamu berarti ya Masih belum ya, masih belum maju ya kemarin itu Ya'lamu itu belum dibaca ya jadi tandanya kembali ke yang i'alamu tadi ya, ya kan tadi kan kita baru di Ya'lamu tadi kan ini berarti di situ lagi ya jadi yang kalau yang dibaca sama yang kita bahas belum tentu sama ya jadi kita tandanya yang kita bahas, hmm. yang dibaca mungkin lebih, cuman yang dibahas sampai mana kita tandanya di situ, ya jangan. Wallahu a'lam ya tahu. Subhanallahummafihi munkar. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ربنا وفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وخرافات لنا في ديننا مع القدر وذكر، ربي وفقنا ووفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأخلاص يا علما، نحظى بالخير ونخفى كل شر، ربنا أصلح لنا كل شؤون وأمرنا برضا بك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر واستر انت اكرم الستر وصلاة الله سلم المصطفى ومن الحق جعلنا والوفاء في كتاب السر الشفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى صحب المصاب الخرى اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن قد امرك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي

الحمد لله رب العالمين